Ɛn ciɛ marɛ. Ɛn lɛ na guic la wä tun nɛ ala kuar te Gambɛl. Mi li̱w gaat Nuɛri. La lɛ ci la tɛn lɔ diɛn loŋ. Ku ta̱a̱ na guic kɛ. So la wi̱cdɛ la yi̱cɛ. Ko ala kua̱r Gambɛlɛ pa̱nykiɛn kiɛ gaat Gambɛlɛ. Ko mostly loŋ ala kua̱r tin jɔc ti rɛy kumɛ kɛ loŋ kɛ Gaa-jaak. But mi ci rɛc kɛ tuɔk dhɔran. Ta̱a̱ lɛ na guic kɛ. Ɛn a guic ci la tɛth lɔ diɛn kɛ lia̱a̱ gan manikiɛn. Ala kɔn Nuɛr mɛn yɛr kumdan kui̱ yɛn. Mi pil kɛ kum mi cɛl Riɛk Macar kɛ jɛ. A mal. Ku cɛ lar thilɛ ci na bi nyieny. Ku mi dan ca ko̱r ca go̱r loŋ gan Nuɛr dee ko̱r dee tɛr kɛ go̱r malɛ. Cu kum wun mi cɛl Riɛk Macar cu pil kɛ go̱r kɛ kui̱ malɛ. A tɛmɛ ca guic kä gaat Nuɛr dee Gambɛlɛ wanɛ mɛ. Lakin mi ci kuäär mi ci jek. La go̱r nu dun nɛ a rɔɔdɛ tiɛɛr mi bä cam. Ci ji̱n cäl tun nɛ mi cä lɛr bum kɛ kui̱ do̱rä. Dee kɛn ni naath wal dee lele di kä gaat Nuɛr te Gambɛl, kumɛ Gambɛl, accept kumɛ Gambɛl. Yɛn gaat Nuɛr ti ca thukul moc ti. Plath Kuoth ca luɔl Kuoth mɛ. Wuni. Gaat tin ci li̱w kä Nuɛri kui̱ yɛn kɛ. Kä kɛn yɛn gua̱a̱k ko̱r. Gaat mani kɔn tin ci li̱w cieŋ kä Madhuria wanɛ mɛ guɔ thar pa̱a̱m kui̱ yɛn kɛ. Kä thar mi ci gua̱a̱k ko̱r kä yɛ yɛn yuac yɛn jiɛc kun nyuur kɛ. Wuni Kuoth wi̱c la, Kuoth wi̱c la ran ciɛn. Ala kɔn a ca bo̱nh yio̱w lo̱ŋ kɛ nhiam. Sorry. A ca bo̱nh yio̱w lo̱ŋ kɛ nhiam kä kɔn. Wut la ti̱i̱ kɛ mi la ti lɔcdu. Mi la yiɛn lɔcdu. Ɛŋu la bo̱nh yio̱w kä yɛmɔ kɛ nhiam? Mi wa tëëkɛ mi lɛl kɛ bi bo̱nh yio̱w kä yɛ kɛ nhiam. Guic yɛn ka bɛr. Mi ci riɛk mi cɛ ben cɛ tuɔɔk ɛ riɛk. Ɛ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk kɛn diaal kɛn tekɛ riɛk kɛl kɛn diaal. Lakin tekɛ riɛk kɛl kɛn diaal, kɛn diaal. Cäŋ ni ɣöö tun nɛ di ran dee guɛl kɛ nɛ kiɛn thilɛ jɛ. But yɛn kua̱r Nuɛri ti mi ca yɛ muk yɛ yio̱w dee yɛn thiɛy. A ta̱ jɛn ca ku ba̱ny kɔn ɛ ŋi̱dɛ ɛ riɛk. A gan mani kɔn te ci ben cieŋ ŋi̱dan dee kɔn bi luäk jɛn ca ku ba̱ny kɔn ɛ ka wec gua̱a̱r. Especially warda ni kɔn da̱ŋ ŋuan. Jɛn ca ba̱ny kɔn ɛ gar. Ga wec gua̱a̱r ɣɔ̱ŋ gar cie mar gar. Ɛŋu la kɔn kua moc kɛ yo̱o̱ gar kua̱r Gambɛlɛ? Ci yɛn gar ti cien ciötkun cieŋ bi lar. But guic yɛn jɛ liak gan Nuɛr mi ci li̱w ti kä Gambɛlɛ gar. Mi dee yɛn wiaa lɛl jɛ kɛ kui̱ yio̱ni, like, mi ca yɛ moc kɛ yo̱o̱. Bi yɛn wee cuɔ̱ŋ kui̱ yio̱ni kun. Yɛn ŋu ci la tekɛ piny ɔ, ŋu ci la tekɛ riet kɛ piny ɔ, yɛn gan Nuɛri, bi yɛn tin tekɛ system, bia la tekɛ riet kɛ piny, bia la moc kɛ riet. Ca secret ca bä ŋa̱c. Ala do̱r ca liak ni gɔɔydu, mi li̱w cie mɔri. Ca liak ni gɔɔydu. Ci brother Mark Thiaŋ, ti mi tɔ dee lar ji̱. So, ci ji̱ guic lɔcdu ci jiɛk la ɣöö dɔ̱ŋ di give up. Ala Nuɛri tëkdiɛn ci jɛ ŋa̱c. Kä kumɛ Nuɛri bä ci jɛ ŋa̱c ni mëë ti Gambɛlɛ mëë dan. Ku mëë ti Gambɛlɛ mëë dan ŋi̱c mëë ca nyuɔth ji̱ kumɛ wun mi cal Thɛm Kuëë Jɔak. Mëë ca nyuɔth ji̱ wun mi cal Thɛm Kuëë Jɔak ŋi̱i̱c yɛ in Mak Thiaŋ. Ta̱a̱ ca ilat kɛ jɛ mëë dan. Ki ŋi̱i̱c jɛ la wä guut ɛ di bä in kumɛ Gambɛlɛ. Ala ji̱ ran mi lɛ ri kɛ kui̱ dur. Ci a go̱r tun nɛ bi ka jɔk. Ala gan mani kɔn tin can nɛ guɔ kä cäŋ idan. Kɔn iri ti tëëk ti kɔn diaal thäm leny kɔn kɛ. Ko tɛr kɛn duŋ idan ko bi cieŋ bä gɔaa. Mi jɔc jɛ tun nɛ ruac kɛ kui̱ dhuaarun. Ci mi jiɛk. Ɛn mi nan guɔmɛ ni ci lɔcdɛ ci jiɛk. Cɛ wä wut mi ca lä Mak Thiaŋ ca tueth bɛr. Ko Mak, la mal, la na mal noŋ information. Ca kuar Nuɛr tin dɔŋ ci thiac ca kɛ tueth. Plath gop dan ca lɛ luɔl kueth. Mi ca ŋuiyo. Kɛ tɛm mi kui̱ kɔn ɛ tɛ thiak. A Bol mɛ. A Bol mɛ. Duɔpdɛ ni mɛnɛ. Ni ti bi cuc thin ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gat kɔn kɔn wärɛ. Especially gat ci Rɛŋ, gat ci Nca̱a̱ny, gat ci Nja̱nɛ. Tin jäl kɛ jɛ duɔp mɛ. Ala kua̱r tin jɔc ku kɔl näk ɛn tɛ. Gat kin ka Kadith. Gat kin ka wi̱n kɔ̱kiɛn. Kɛn bä mi jɛ raan bä la jäl kɛɛl kɛ dee dee. Mi gaŋɛ. Thɛrɛm dee lia̱a̱ mal jɛ kä kɛ. Mɛn di lar kɔn, loc kɔn kɛ kɔc kɛ rɔ kɔn, kɔn kɛ kɔn wär kɛɛl. Thilɛ gua̱a̱ mi dɔŋ mi bi kɔn thin gɔl kɛ. Kɛ kɔn nuɛr kɛɛl. But kä guecdä kɛ wi̱c la tëë Kuoth, ki Kuoth wi̱c la tëë thi̱n. Thilɛ ŋu. Ala nɛy ti nyieny kɛ kɔn. Kɛ nɛy ti ci rɔ kɛ rial kɛ, ala dec mi ca rial yɛ kɛ tet. Mi ti gaatkiɛn, cakɛ la guäthni kɔ̱kiɛn ti jɛl a dɔr, kɛ nyieny kɛ kɔn tɔ. Kä ciɛ ko̱r ca̱ŋ kɛɛl. Ɛ ko̱r mi bi jɛny. Ɛnɔ. But ko ci gaat Nuɛr ci guic ji̱ tun nɛ di̱t ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ kä do̱r. Ko gaat Nuɛr ni run, ni run, mi ci duɔl tuɔɔk. Kä kɛn ilam thuk kɛn ŋuɔckɛ. Bi kɛn wä riɛr. Mi thar ni jɛn i̱ cu muɔt cɛ wut mi cɔal i̱ Cuɔl Kun Lual cɛ woc kɛ yɛ. Ko kumɛ Gambɛlɛ jɛn ji̱ ram, ji̱ Nuäär cu thuɔ̱k lat, but ji̱n bar lat thuɔ̱k. Ɛŋu guic yɛn ɛmɔ? Ko ji̱n mi ca ji̱ ka̱m kuäär ji̱n gat wec ɛmɔ. Ɣöö cäŋ kui̱ yi ji̱n gat mi tɔt, kä ca ji̱ jiök tuun nɛ bi ti nhiam nath. La na luäk kɛ cär. Ɛn i̱ ka gan mari. Guicɛ guɔ̱rkun. Yio̱w kɛ ti la thuk. Mi cia gui̱n lia̱a̱ gan manikun i̱ simple. Bia wä receive mi kɛ. Kä cia thok bi la naath. Cɛ sɛn cɛ jɛ mɛk. But gua thilɛ riɛk. Thilɛ problem. Ko wut jɛ li luɛl kuoth ŋa̱c jɛ lɔŋ. Gua̱th ni ti ŋuan la bi duɔr bɛ bi lat ba bi gup. Bi duɔr bɛ pil. You know. But bi lɔ jɛ kɔn gan wɛr ti kɔ kä Gambɛlɛ. You know. Ɛn bia ti kɛ mal. But o kum Nuɛri cɛ thil luɔt. A kum mi thil luɔt. You know. Yeah. Ko te secret ni kɔn diaal ca ŋa̱c ci man dan kɛn diaal. O ni ti, kɛn ni ti ci gua̱c. Ca secret ni kɔn ca ŋa̱c kɛn diaal. Ko ci kɔn duɔl lɛt inɛ bɛ path thilɛ yɛ. Lɛ kɔn muny ni ji̱ kɛ luɔk luɔk ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɛ. Do̱r mi di̱i̱t mi cien kɛn ɛmɛ. Ɛmɛ di wa ruak kɛ yio̱w. Kɛ kɔn Nuɛr mi di kɔn kɛ yio̱w. Kɛ wä te ca cu ŋa̱c jɛn, ca cu ŋa̱c jɛ te bɛrɛ wä te Nuɛri kɛ ni di ci rual. A te ci kɛ lo̱c jɔk. Ɛnɛ. Ala yi tiŋ mɛ ti ci man kɔn thin, tɛm rɛy kɔn thɛrɛm ti thin ko ti na rɛy gaak. Ka kä yi kä ka guɛ jɛ tun nɛ, ci mi ca guɔr ku ca kɛ näk. Ca mɛn ca kɛ näk. Inɛ. Ca bi kɛ riet mi di̱i̱t mi bi jɔɔc kɛ kumɛ kɛ jɛ. Ci yɛn gat tin kɔn ti rɛ Gambɛla guɔ tin ti la kua̱r kɔ cɛn ciötkun bi lat. Ba do kä guec kä yey kä. Dee Kuoth guec dee ran guec. Mi ti kɛ tet thi̱n kä tun nɛ. bi Nuɛri bikɛ betray. Cɛ gɔaa, you know. Yeah. Ci ca gɔaa ni jɛn, cɛ sɛn cɛ jɛ mɛk. Yeah. La kum Nuɛri ca kum mi thil luɔt. Yeah, ca kum mi thil luɔt. But ɣöö mɛn ti thi̱n jɛn ɣöö thilɛ Kuoth bi kɔn gaŋ. Kɔ liŋ bi Kuoth na gaŋ. Thilɛ Kuoth, Kuoth dee, Kuoth cɛ na gaŋ. Mi ken action, mi ken yɛn kan, ci Kuoth na gaŋ. Thilɛ jɛ. Kɔ Nuɛri jɛn kɔn yuth jɛ duun nɛ bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛ, bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kiɛ bi Kuoth wec kɔn guic. Kuoth wec ɛ kɔn guic. Bɛr mi guic yɛn mɛ te yieth kɔn kɛ ɛn tɛmɛ. Kɛ nɛy ti wa jur kɛ ni tha̱a̱ŋkiɛn bi kɛn kɛ Puncala ni kä Sudan ni dhɔŋɔ. Cakɛ jiök ɣöö tun nɛ nyinyɛ kɛ Nuɛri. Cɛn kɛn dɔr 24/7 ba kam kuandiɛn bikɛ na näk. But yɛn ka Nuɛri bia nhɔk ni ɣöö tun nɛ anɛk kɛ kuan näk bi nɛy ti kä kumɛ. Cɛn ni yɛn bi cɛ bi car bä. Ji̱n mi ca ji̱ kam kuäär ji̱n ni mi tɔt ci ŋa̱r. La cäri kɛ kui̱dɛ. Ɛŋu ci yɛn ɛ bit ɔ bia lɛ biɛt. Ɛ kumɛ ni yɛn bi gɔaa. Kä kumɛ ni kun. A ku gaa yɛn ka. Tɛmɛ di lar wä yɛn ci man kɔ loc kun kɛ kɔc kɛ nɛy. So la kumɛ Gambɛl guɔ ni tin ruec thin kɛ dhol Gaa-jaak lɔŋ mostly ni tin ti kɛ community dit. But mi näk kɛn ciënda guɔmɛ thilɛ kɛ kɛnɛ kɛnɛ kɛ run. Ba lar tun nɛ kɛ te la kɔn cɔl kɛ Nuɛri Ethiopia kɛ Nuɛri South Sudan ti kɛn thin. Ci kɔn Nuɛri Ethiopia, ci Nuɛri Ethiopia wanɛ mɛ kui̱ kɛn South Sudan. But ci ji̱ tɛɛr aŋä ji̱ tun nɛ kɛ ti Nuɛri Ethiopia ti kɛn thin. Kɛn tun nɛ bi kɛn South Sudan. O Nuɛri kɛn ti kɛ Ethiopia in the beginning kui̱ kɛn. But kɔn Nuɛri Ethiopia mi ku kɔn cieŋ mi ku kɔn a betray thilɛ rɛk. So bɛ jiäk ni kɔn. Ci yɛn kua̱r Nuɛri. Bia ti kɛ mal.